Morning ndine Jack nde nkhani yathu ikutitengera ku Indonesia ku Komodo Island. Funa kukamba za ma Komodo dragons. Ma Komodo dragon ndi zinyama izi zili mu family ya ngatana nzikambe, abuluzi, koma mu family ya zinyama zimenezozo chachikulu kwambiri ndi Komodo dragon. Nde ma Komodo dragon amapezeka ku Indonesia. Ndi zinyama zonena kuti zimakula kwambiri, zimafika weight yake imatha kufika 150 kgs. Nde zimathamangaso kwambiri. Liwiro lake limatha kufika 20 km/h. Nde chikati chithamangitse chinyama chenzake sichivutika kweni. Ndi chinyama chokhanga tichodabwisa pang'ono zochitika zake. Chikamayenda chimayenda chikupukusa mutu. Nde chimatulusaso lilime lake. Lilime lalitali chonje. Lilime lija limakhala kuti likuchita sample, limakhala ndi masense ena ake omadziwa kunena kuti mbali yakuti pali zinthu. Ati limakhala kuti lukulawa mu mpweyamo ngati pali chinthu cha chinyama china chake chakudya chapafupi chonje. Chimapeza kuti tizinthu tina take tochoka mu chinyamato timapezeka kuti tikuluka mu mpweyamo. Nde Komodo uja akatulusa lilime lija amatha kuti khudza timene tichati nkuchita feel kuti pakuti pali chinyama. Akuti maso ake saona patali kwambiri ndi amadalira choncho, plus kupukusa mutuko. Akamapukusa mutu akuyenda amakhala kupanga sense mbali ndi kuti kuli zotani mena anachilengera. Nde ma Komodo dragon amakhala moyo kufika zaka 30. Ukalamba wawo ndi zaka 30 kena kuzimayamba kufa unless zikipakhale kuti mwina zaphedwa kazimamenyana. Chifukwa nthawi zambiri zimamenyana, koma kwambiri zikamamenyana zimamenyana chifukwa choti zikukanganirana mkazi, pakakhala mkazi pafupi akafuna mkaziyo, zikakhala kuti zilipo zambiri amamenyana, amene atawineyo ndi amene amantenga mkaziyo. Zinazo basi zimatani zimachoka kumapita. Nde ma Komodo dragon pamene amapangitsa anthu chidwi kwambiri ndi mmene amapangira ataki zinyama zina. Amapezeka kuti amatha kuthamangisa chinyama chija chingakule chotani alibe nazo ntchito. Achithamangisa akachiluma chinyama chija. Olo chinyama chija chipezeka kuti chadzukapo changolumidwa mwina pamwendo ndi kuthawa. Sichimathawa patali. Chinyama chithawa kena kuchimangogwa pansi. Komodo uja salimbanaso kuti achithamangise liwiro ngati wachiluma amangochilondola pang'ono. Azingolondola pang'ono mpaka na afika akachipeza. Even ngati patheulo masiku awiri amatsata fungo lake, amangolondola, amadziwa kuti agwa pasi ndikantani ndikampeza. Ndi chimene chimapangika ndichoti Komodo dragon ili ndi poison, komanso ili ndi bacteria wina wake wachilendo. Nde poison uja ndionena kuti chimati chikaluma chinyama chicha kangonyotsola pamene chalumacho chimakhala kuti chatani chathiramo poison. Nde poison uja amapangitsa kuti magazi a chinyama chicha nangasi tikati coagulation, kuti olo munthu ukavulala pakamatuluka magazi aja samangopitirira kutuluka pamapezeka kuti pauma. Chomwe chimapangitsa kuti magazi waume ndi chomwe chimathandiza kuti magazi munthu usataye magazi ako onse. Nde pati ya poison amene amachoka mwa Komodo dragon amapangitsa kunena kuti magazi wasaume. Nde kuti pamene palumidwapo magazi aja azingotayika, chinyama chachipeza kuti chataya magazi ambiri mpaka sichipiraso patali. Komanso amakhala mu shoku, komanso poison yo amangochifowola basi kenako chimangogwa pasi kuti sichingataniso sichingapitirire. Nde ngati munaona kolo ma video amene ma Komodo dragon amapangira akachipeza chinyama chicha, nthawi zambiri amangochimeza chathunthu kuchigalika. Umadabwisa kuti chimayasamula mpaka na kumeza chinyama chikulukulu. Mbuzi chimameza yathunthu olo ili moyo. Zimadabwisa kuti sono chinyama cho changokhala sichikuthawa sichikutani olo chikhati chili moyo. Chimakhala kuti chalumidwa sichingathawe poison basi wachifowola chingokhala pene pachapa mpaka na chimeza chathunthu. Osatiso kuti aziluma pang'ono amangochimeza chonse chathunthu. Ili ndi mimba ndi khosi yonena kuti chimapanga expand kwambiri. Nde chimatha kumeza chinthu choti ndi chachikulu 80% chimozimozi ndi thupi la iyeyo. La Komodo dragon nde chimakhala chokhuta, chili ndi mabacteria ndi acids amphamvu kwambiri kuti amatha kugaya chakudya chicha. Chikameza chonchi chafati ncholemera chomwe chamezacho chonena kuti weight yake ngati mbuzi yathunthu, kapena tinene kuti chinyama china chonena kuti ndi chachikulu kwambiri kameza. Chincholemera chimanyamuka chikafatsa pena pake kumadikirira kuti chakudya chicha chigayike. Koma pakapezeka kuti patulukira chinthu choopsa china chake chonena kuti chichita atake Komodo dragon chaita meza chakudya chicha, imachisanza chakudya chicha
kuti ithe kumenya ndewu kapena ithe kuthawa. Imangosanza nkuthawa kapena kumenya ndewu. Chifukwa chonoti sichingathe kupanga ndewu chitakhuta chinthu chathunthu chili m'mimba. Nde ofufuza anadabwa kupeza kuti makomodo dragon akamamenyana okhaokha amatha kulumana kutani, koma poison wa komodo dragon samampanga affect komodo dragon wina. Nde anazindikira kuti ndeuti chilipo mwa komodo dragon yo chimene chili ngati antivenom chimapangitsa kunena kuti asavulale ndi poison wawo yemwe. Nde akatswiri akali pakalikiki oyang'anayang'ana oti apeze njira yoti achite extract ndipo akufufuza kuti aone kuti muli chani chomwe chimathandiza kuti iwo asamavulale ndi poison iyo, kuti aone kuti angagwirisenso ntchito mu njira yanji. Nde komodo dragon wamkazi amatha kuyikira mazira mwina 30 amakagwirira pa dzenje kuti mpaka nafike size nthawi yotani, nthawi yokuswa. Nde akagwirira mucha amakhala miyezi 9, after miyezi 9 mpamene amaswa. Nde tikabadwa ting'ono timakhala pa chiopsezo kuti tidyedwa. Ndi chomwe chimawadya ang'ono amakhala makomodo dragon akuluakulu. Akangotiona anati chama timmeza. Nde anawo amathawa amabisala olo amapita pa bibi ya makomodo dragon atu kuziteteza atwete. Ati makomodo dragon amayipidwa kwa basi ndi fungo la bibi yawo. Ndeti anato timapita timakagudubuka kudzipa kapaka bibi ija kunena kuti basi komodo dragon wamkulu akangomva fungo limene amachoka apo amawathawa anacha. Samawadya chifukwa amayipidwa nazo ndi kuziteteza kwake nkutiko kumeneko. Nde anazapeza kuti anazindikira chinthu china chodabwitsa amene amasunga makomodo dragon ngati m'mazoo, kunena kuti malo ena onena kuti angosunga ali ndi komodo dragon imodzi yokha yayikazi akhala nayo zaka zitatu, nkukapeza kuti komodo dragon ichi ikuyikira mazira pa yokha. Iwo acha nkukapezekaso kuti malo enanso chimodzimodzi mpamene anazindikira kunena kuti makomodo dragon amapanga pathogenesis. Pathogenesis ndi process yonena kuti zinyama zina ngati izizi sizifunika chinyama chachimuna kunena kuti chikhale ndi ana. Ngati palibe chachimuna zimangoyikira mazira pazokha. Ziyikira mazira pazokha, mazira acha amaswa. Koma ana amene amabadwa out of mazira ongokhala anzimayi payekha amakhala kunena kuti amakhala amuna okhaokha. Nde of course anthu ochita preserve osamalira nature ndi wildlife akhala kudandaula kuti izizi zapangisa kunena kuti makomodo dragon azate. Nangasi pathogenesis ikumabweresa amuna okhaokha kutanthauza kunena kuti nanga population ikakhala imuna yokhaokha zazikazi zonse zikatha. Zinde kuti basi nde kuti makomodo dragon athera patipo athera pamenepo. Ndi zinyama zachabe kwambiri zonena kuti zimadya chilichonse chodyeka. Olo anthu m'mazoo anthu folo ndithu anadibwapo, anthu onena kuti osamalira zinyama anadibwapo ndi makomodo dragon. Nde mangofuna kuchita share za makomodo dragon, zinyama zina zopatsa chidwi zonena kuti zili ndi madera ake amene zimapezeka. Dziko kwambiri.